o'clock umhlobo wenene FM. Masikhangeleke into kokubana ubhuti siyamfumana sokwazi ba sive bayithini kanye ke ingxaki yakhe. Molo sithando sam. Hi Sidi. Hi, you right? Ngiyaphila siswami njani wena? Ndikhona uzophakamisa nje ilizwi kancinci ne? Oh, okay, ngiyaphila sisinzana njani ngoku? Right, yeah, right ngokubhedwami. All right, ke sisi. Masive ke. Okay, ngiqale nambulise ke baphulaphuli ke bomhlowenene abathandekayo nawe sisidi ngibulele lithuba ngithena lifumana. Sisi beni relationship endikuyo ngoku. Ngase nithi ndikuyo kungoku. But from 2013 andonwabanga. Masiqale lapho xa udibene lo sisinini sanayo kahle. Okay, ndidibene no CC 2013. It was December. Yes, December 27, 2013, and CC lo yamthanda umbona kwami. Then sevana kwakumnandi saqala. I'm sure nje kwaba zinyanga nje maybe zintathu or zine, but ayizange ifike back 6 months kumnandi kuze nibone i-true colors zakhe. Then ndanyamezela ke kule relationships sithi kunjalo usisi bengumuntu right xa siqalayo, but sithe kwambeni kwethuba watshintsha wangomnye umuntu engam-understandiyo. Sometimes amke ngingamazi basithi uyephi, and ufumanise baxa ibuyayo ekuseni ngimbuza uba ubuyephi, anxiba yena une-life. So angandiphendula kakuhle ngumuntu othanda usoko esilwa nami, so mina ngumuntu ongaliyo ke ngamanye amaxesha. So into sozikhiphabhiza ndithanda uba ezinye izinto ezizongiphazamisa because umsebenzi wami unzima. Alright, so ngeviki yokuqala ayenze ndixole lento no kuzothi after 2 days axolise ndithi no it's fine, ndigqithisile loo nto mna ngoba ndiyenza loo nto bandithi ndiyamthanda, so nami ndakhawuleza ukuxola. Then uthe kwameni kwethuba wayithinda lento okungalali ngihamba kuyi-Friday then wazobe Sunday ekuseni, and babuya Sunday ekuseni ndibone i-calls ezingenayo nje bengisaphumile xa ndimva before xa ithethayo athi no sendifikile ngihambe kahle endlini ndifikile endlini, but bangenayo I drop ifone ndibuza ukuthi nabani nangoku, then why you drop ifone xa ngena then angabi minyani, then ndinganaki naleyo. But ithe kwami same day then ndayichecka le phone yakhe ndathi no ndiphume isibindi xa nje ifone yakhe kunomuntu obhaliweyo igama, then ndambuza uba ngubani lona, then wathi I know uncle wakhe. I was like okay, but i-uncle yakho ndiyabazi bonke andingaze ndamva lona usukaphi, na I know waseTebheni into enjalo. Ndathi no it's fine. Then into endiyenzileyo ndathula, but inumber le yaka-uncle into ndayenza ndayithatha and ndayisave efowunini yam, but ndayisave another name andayisave ngu-uncle. Then kwahlaleka ke kunjalo, then waphinda futhi wahamba sisithi again senithethile naye ndinaxola kule veki. Then next week futhi waphinda kwakhona wenza the same thing. Then kulapho xa nimbuza alwe nami asoke elwa nami sibe sene-enga endingayazi uba i-enga esukaphi, then siphele sixabana apho kuye into yami ibe buhlungu khona and ngingazi uba kahle kufanele ndenze ntoni. Abaye kunguye nkandibuzayo nguye kuqala oyakwade kakhulu, and nguye kuqala pha okhawulezayo aphakamisa isandla and end up engikhwaba nje esikhaleni ngingazi uba ndenze ntoni ngokubuza na, then andibethe. And ndinalanto ke nosicaba no anokwazi ukumphindisela, maybe kuna something enye okanye ingahlanganisile ku-relationship but okanye i-personal life yakhe ekwi-female or anything. Ndisicaba no ndizoxola lena but ngizambuza kwameni kwethuba ndiphuma uzotshintsha. Then okay, I'm sure after unyaka sowuphelayo then sisetown sihleli kumnandi, then usisi siyathetha sifuna sithethe ngale relationship ukuthi sifuna siyilungise kahle, but uba sizawuya phambili into efriend ngifuna ukuzama ukuba isebenze because ndiyabona ngokuba ikhona ingxaki.
then xa ndimbuza ngezinye izinto avela abe engapheliyo akuba mna futhi akanamsebenzi nam and ngeke mna ndimkhone ngeke ndim-afforde ndingaziba kanjani ndimuze uba ngeke like uthanga ntoni like kwi-relationship le esikuyizo ngeke afford like financially okanye uthetha ngantoni na angabi nanto abaphuma nayo sino andithandi lo ithethayo nami ndi-end up isengisa i-voice then kulapho into ayenzayo one ngoba in front of abantu restaurant esihleli kuyo then ndaxa ndizoziphindisela honestly then umuntu wasecaleni kwami ngumama wanithinta nami sacela siyazi uba sibonile ba ngomphoqa waphakamisa isandla but siyacela ungayenzi leyo nto ozosolve because othiwa nguwe because umfana but no it's fine then sazamba singahambisi babini ngale day sihambe ndodwa naye ahambe yedwa sizobona into bangaba maybe xa ndifika endlini ndifuna ukuphola kahle xa ndifika endlini kungabi nanxa xa ndifike ndiyi-one xa ndifika endlini then afike naye still xa ifikayo usena that anger kulapho andimbuza kahle yintoni ingxaki yakho but still usena that anger I don't know ukuthi ukwatiswe ndim okanye ukwatiswe izinto azenza outside now then I end up enkhama ke ngoku and bona bafaka inzipho ezifakelelwayo ke kulapho end up enkhama and isikaba andizukwazi ukuziphindisela apha yes ndamazi uba ngayenza anything but I respect umuntu wesifazane then kulapho ankhama apho ndabona khona into bangaba no ndiyagive ndifuna ndikhala ukugive up le relationship cha into nobange basingakwazi basigiva uba sesinomntwana kule relationship iyo into bese like sithi enibambileyo bangaba awunobantu umntana ku relationship enje obethwa kangaka bhuti wami oqhotywa ngempama nase restaurant namfana sengisho lokuqala uba nomntwana nomuntu wahlukane naye as long nje uzawukwazi usupport umntwana wakho uzawumoya umntwana wakho ngendlela omoya ngayo kubona andifuni la into ukuthi ngumntana lo ndihleli sekule relationship hawu uza abuse ngenxa umntwana buhlelela umntwana uzawuba nelife yakhe egqibeleni naye yes sometimes ubone uba and yes understand because like ilento imixeka nokuba maybe ndisamthanda ufumanise ukuba no andisamthanda ngalanglela but umuntu akutrade zoba ngaba anything oyenzayo sozumbona umntanakho noba ungenza nto sozubona umntanakho but uyibinela loyiko lokuba ngaba anohlala okanye ngakwazi umbona umntanakho ungaye emthethweni kaloku umthetho ukhona for lonto bhuti wami for uba xa kukho into ezinjengezi uhambe uye pha uyothi nanku akafuni nomntanami uyandithreatenisha ngumntanami xa ndifuna ukuhlukana naye and into yoba mandohlukane naye uchaza ngo-ABC ukubona D into ndifuna yazi bhuti wami udibene nalo sisi wavele wahlala naye same time nahlala together because okubalisa isingathi benihlala together kuqala kwen relationship siqale nje I'm sure sihlale maybe together after a month before phele inyanga yes then wahlala together nahlala together uyasebenza usisa kanye akasebenzi yena bengasebenzi lo bese osebenzayo ibindini kwamela xesha even nangoku besasebenza kwamna kakhulu wena all right okay yintoni luyithandayo kusisi mhlawumbe make ndibuze ebanga unyamezele zonke izinto zobetho into ebengiyithanda engasayiboniyo ngoku sisithi iyo yonke into ebengiyenza ebekade endisupporta so ngoku kuthe kwami kwethuba ke ngoku angisazi by intoni ezokuthi ndiyayithanda ngoku because to be honest andifuni ukuthatha decisions enzosola kuzo maybe ekugqibeleni because isekhona lana ethi mama umntanami and basewushilo uba anokwazi ukuba relationship ngenxa yomntwana and nyani ke naleyo ngiyakuvumela kuyo but yiyo nje into esenzibambile uba ndingaphuma kanjani umuntu xa nomane ekuthreatenisha ngohlobo nakanje and ngoku uthi like uzama sithi ukuthi okay ndizama uzilungisa izinto naye but ubona ufumanise uba okay wena sewugivaphile umuntu abuyela incenge athi no ndizotshintsha izinto ezimconfusayo engqondweni banjalo abantu aba-abusive bhuti wami banjalo kanye abantu aba-abusive bahlala beza kubetha bathi xa begqiba kubetha
bakwenze wena ube ngathi wena victim bengathi nguwe lo wrong nguwe omenza into bana aqhwabe ngempama lo sisi nguwe into wenza into bana nithi inhlele roster aqhwabe ngempama nguwe into wenza into bana andithi ukhe wathi kwanibalisela before apha emoyeni uba ubethana nge-TV kubethana ngantoni ephambi kwakho nee-plates i-plates everything like ephambi kwakhe nje benike ndalimala kancinci but nda-right ngelo xesha. Hayi bhuti wami. Yes, because it's between that part, that thing. I think bandihambe kanye the police station to njalo because obviously thina singa bafana asikwazi ukuncedwa into ababancedwa ngabo. That's why ngathanda bandiziphinde zisele ngamanye amaxesha. And that's why ungayi no reporter because wayikuba mhlawumbe ngohlekwa e-police station. Yes, ibanjalo sisi. Ntongumama. Yo hayi bhuti wami. Ayikho le relationship. Ubethwa na nge-TV na nge-plate na ngentoni? Injalo sisi and ngoku bengicingela uba izinto zawulunga but ngomane exolisa senami ndingakho ngathi ngisahleli kule relationship. Then kuthe ekwambeni okuxolisa nje andithi okwakubetha since 2013. Yes, esibabe ngindatsho like kule relationship enikuyo ngoku like 35% ulonwabo out of 75% endingonwabanga out of 5% endingonwabanga. 35%, 75% yangonjo. Yes, yiyo nje u25% yiyo nje ondonwabileyo kuwo 75% wonke akubi okoko like xa ngihleliyo akho nto enhle even kungoku xa ifona or bayifonayo awusekho lamdla uyafona ubona umuntu afone uthula ungazi ba uzothini ndina lo ngxaki ngoku enfuna ukuphuma kuyo bayifonayo ndiyasabela kuphela efonini vele nje nibuza umntana unjani andazi ba after yasembuza umntana ayikho into bendiyithethe vele beshocked ngazi ba ngizawuza ntoni umntana nibe naye nini bhuti wami andela 2014 umntana. Yes, umntana uzele ngo-2014. Uzele ngo-2014. Yes, end of the year. Oh, all right. So ngoku sisi uphi ngoku? Usisi useEastern Cape yena naseJoburg. Uhambile ngoku. Yes. Oh, right. Yes, ndabona into bangaba uba sihlala sobabini omnye wethu akazusurvive. Iba uye okanye ndini. Wena bhuti wami nguwe lo ungazusurvive. Nguwe lo ubethwayo apha. Andithi nguwe obethwayo? Yes, and the other ndikenda even ndiyenda phansi kwamna ke ukwenza izinto like ezibheke eqaleni ebezomsheno nwabile mna ndibe ndingekho ndiyenda cinga into ezinjalo but ngoba ndithethe nabantu bambonisa apho nalapho but andifumani lonke alifumani la solution but ezinto zakwazi ukustopha kuzo. Alright, thetha bhuti wami into enjani utshela ngayo? Commit suicide? Like ndingenda commit suicide for yes, I end up eating some pills wonke but then ngasinda because after nisindi then ngazamambone abantu bazonceda uba ndingenza kanjani but still uba biyazoxolisa wavulela buya futhi yonke la nto ngathi futhi buya yonke la ngxaki leya so ingawo ngoku ndifuna ukuphuma uba ndiyaphuma ndiphuma uba ndiyahlala ndazi uba ndihlale ngoba abaphulaphuli bandibonise kanjani. Sithandwa sami mamela bhuti ubungahlala phansi ubalo ukukhumbula ubalo sisithe udibene naye ngo-2013 was it December or November? Yes. When udibene naye kwephi inyanga? 2013 December, yes. So nibe right nje inyanga ezingaphe ezimbini. Ma 4 months isana kwazanga kumnandi ngathana yazi ungamuva inama nangxaki vele ndiyasebenza mina so anangxaki nalonke. So once awamuva in nawe yaqala inkathazo then yaqala inkathazo watshintsha wahamba iphuma outside then kana ekubune life yena then watshintsha apho ke then wakubetha enqa umbuza ezonto xa ndimbuza uba ne-anger kuba mna every time xa ndibuza funeka uqolise mna uyibone nalonto uqolise wena mntu ongakhange wenze nto inguye umntu wrong. Ilo problem endibanayo kakhulu each and every day ndimbuza yona funeka ndimo zokuxolisa always so anzange ndaba ne-solution like as a solution okay sophuma kanjani le funeka bendimi ozoxolisa ile ngxaki enye nayo. Imamela ke into sendiyivuyela ngoku into kokubana uhambile usisi at least ube naso uye wamena apha you know
watsho into okubana makahamba usisi apha kwakho ahamba bheke Eastern Cape uzihlalele and ndiyavuma noba uye wavuma wahamba wagoduka because besenongavuma usisi axelele uba uza kubetha uthimba angahambi apha yabo so ndiyabulela into bayihambile waye Eastern Cape uhleli ngowedwa so qala apho ngoku into mkhuphe mahlukanani usisi mangaphinda abuye kuba nazohlala nawe ngoku ehambile ehleli phansi kwabo makaziphilele life yakhe azifunele umsebenzi athini wena hoya umntana andithi uyayazi umntana afuneka umhoyileni and unelungelo loba umntana wakho umbone ubugodikile yakwazi umbona kosisi umbone you know because umntana usemncane kanakwazi ba azizele kuwe so wena funeka uye pha usisi mangezi ngokwakho please and uzothatha advantage yomntana athi ufuna uzisa umntana kumbone no awuzukwazi ebefuna ukuyenza nje kwangoku ingakho ndithi nathi noma inspector ngiqale ndicommunicate nabaphulaphula bomkhwena mhlawumbe bangangincedi banzophuma kanjani because andifuni ba eze apha because I know exactly ukuza kwakhe apha ezoqala yakhe yonke lento uzakuqeqeshwa kubetha ngophuka le nye TV futhi ufune uphinde ukubetha akubethe nge-TV uvuke kusasa uyothenga i-TV uthi athini axolisa uba uzawutshintsha uyabuya uyajika axolise sisithi and even apho usihlala khona kufumanise ba okay apho friend khona okay keka indaba sometimes ngixabana nabo ngenxa yakhe I'm sure into wesenike move ukuthi ngenxa yakhe ngenxa uba siyaxabana always so abantu bayathi lento eniyenzayo yes kukhona ngoku ndihlala ndodwa ndikwazi andisendishini seke ndiyaziva no nami ndiyabuyela ndingumuntu ndiyafana nabanye abantu yes mamela ke usisi ngumama umntanakho finish and clear ayikho enye into andithi uthi awusamfuni qinisekile ba umfuni sasithi qinisekile ba usamthandi sithi like angathi ukuthi ansenayo lanto lokuncokola naye nje le romantic nje ngeqhelo buti yes usamthanda usisi yes or no no sithi qiniseka into ifunayo into yakho bithini na so that sokwazi ukunceda into bana sikunceda ngoku ekubeni uhlukane nosisi because awusamthandi nyani ngoku xa usithi asiyazi ba ithini into yakho yayibo and sometimes anginalo uthando lakhe sisithi fine so ke into ilapho ngofuna ukunceda into bana ke usisi lo kuba ekubhulisha angasuka apha eStern Cape aze apha kwakho ngenkani so sifuna yazi ukucebisa into bana kwenzeke njani if kunokwenzeka into enjalo if ayizokwenzeka into enjalo wena umkhupha kanjani kuwe usisi because ufuna ukuthi man up butwa uyindoda ngoku unomxelele usisi into kokubana iluphelile uthanda iphelile relationship into zawuyenza kuwo umntanakho qa and uba ngabana yakuthreatenisha xela basozuphinda umbona umntanakho xa ungasamfuni yena ngixela into kubana uzaye emthethweni ngoba une right umtata womntwana yayibo njengoba usithi usisi wesenze into azenzayo qinisekile umntana ngowakho yesithi into enziwenze into ezizayo then ndahamba mna ndacela ukuthi no senze i-DNA test because anthembi umntana ngami yes umntana yena anifuni ukuthi umntana abantwana bangafani nami bangafana nami yes umntana uyafana nami but lathi kuye ngicela ukwenza i-DNA test and DNA test sayenza umntana yes wangu wami that's no lenzo imela ba umntana ngwami njengoba sure umntana ndiyamsupporta each and every time okay alright ke kungcono ke xa umazi umntana ngowakho so fine kodwa ke funeka uyazi ba iphelile le relationship ayikho butwami ayikho alukho uthando luzawungcuthekisa uhlale kabuhlungu ubethwe wenziwe yonke lento naphambi kwabantu naphi uyabethwa awukwazi uhlala ezindaweni orenta kuzo because uyabethwa ngulomuntu uyagxothwa uyayibona so ayilo thando liphelile ndiyakuva ka usithi awusamfuni so done and dusted into efuneka uyenza ba uqhubeka kanjani ke ngonobomi bakho you know sawufaka about nabaphulaphula uzawuthini ke nobut Mike alright siyabuleka yakuthanda wethu sithando sami hayi nami ngiyandana nje ngimekenza shona ngikhululeka kakhulu ke ngoku ungaphindi ucinga ucommit suicide azithi leyo into ndiye ndafunda kakhulu isifundo kuyo then ndabomba no akekho umuntu ophila omnye emhlabeni umuntu yaziphilela then ingakho ndicela noncedo ngoku uba yeni sonke step even akurespect landelayo ndawufunda uba izinto zihamba kanjani yes all right butwami thandaza futhi nozodibana naye umuntu kolandelayo into kokubana
ungadibani nomuntu oza ku-abuse, unga-attract aba bantu, mhlawumbi attract abantu abarongo kubona. And uyayinida nento yobana uye kwi-counselling and ube nexesha lokuba ube nenye relationship ukuphole kuqala, so that uzawukwazi ukuqalisa kakuhle ke ngoku, because usaphuma kule i-relationship ibi-abusive, yabo. But ke awukaphuma incam because awukayithethi le nto nosisiba iphelile. Yes, angaseke anything, so maybe ndenze i-conclusion lezifuna abandiyazi uba xa ndiyenza ndingayenza kanjani, like ngamxela kanjani uba mna ngithathele ngoku, I don't know, yile into endifuna. Okay ke sithando sam, ndiyakuthanda kakhulu. Ngiyantshana nam. Bye. Thank you.